Bula vinaka, bula vinaka Atu, bula vinaka tale ga vei kemuni na wekada rogoca na mataka ni siga Moniti ni vaqo. Io. Dua na ka bibi ga me da dau marau tu na yaloda. Dua na vinaka. E na kena matai, kena ikarua. Io. Na veiwekani me vinaka. Io. Kevaka o na vakila, sega wale ga ni vei keda na tamata tabusaka yani. Io. Era tale ga na manumanu. Right. Na veika bula. Na gauna dau ta kina na vu ni uto, na cava dau laurai? Na gauna lauta kina na vu ni uto, dau laurai mai kina na dra ni uto. Dra ni uto. So era dau tukuna qori na wai ni matana. Oi! E mavoa. Right, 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 right. Na gauna ta kina na vu ni maqo. E tudru na wai ni matana. Dina sara, eh? Era veika qo, era veika bula. Io. Ni o vosa vei dua na vunikau. Io. O na qai raica na veisau. Se cava na caka mai vei iko. Se. Io. Na veiqaravi tale ga era gadreva tu, ni ko suya. Io. Era bulabula. Cava na qai yaco? Io. Na gauna i tauni, na gauna katakata ni siga. Io. Iko na lai varuru. Ni ra ka bula tiko, eh? Ni ra ka bula. Right. Ira tale ga era cegu. Era cegu. Era solia mai vei keda na cagi bulabula sara. Io. Koya da vaqara tiko qo. Era vakayagataka na ka era vakayagataka. Io. Era solia mai vei keda na ka da gadreva. Qori. Yawa sara ga o ira, man. Yawa. Yawa sara ga. Dua ya na vakaruru, kena ikarua, e kauta mai vakavoleka na manumanu. Io. So na manumanu era dau vukea na kena vakasavasavataki na noda itikotiko. Ka mada ke sega na vunikau ena vuravura oqo. O. Keda sega ni tiko na cagi bulabula. Se macala eda bula se da mate. Ka dina sara. Io, e na kena bibi na nodra bula na veivunikau. Io. So ra dau loga yani, vakabibi ira so na ka da ra tukuna koro. Era dau matau vei ira me ra loga yani. Io. Ra lai tatu so na vunikau me bale. Io. E? Ra sega ni kila ira na yabaki ni na taura na vunikau ya. Io. Me vatu ya na kena liu. E dau mosi vei au na vuniniu. Baleta? Baleta qo, o koya e dau dredre na kena tubu, e tara na yabaki me qai vua. Vitu na yabaki. Na gauna sa musu kina e vakatau tiko na breed vuniniu cava, hybrid se vegetal. Right. Ni sa tubu tu ya mo qai musu ka koso, e vakakila. Io. E tara sara na gauna. Dina sara, dina sara. Ni o dua mada na, dua na kena vakadinadina qo, kevaka o via kila ni bula tiko dua na vuniniu se mate. Io. Ke so na vuniniu, na gauna sega ni dau vua kina era qai dau vosataki ira. Io. Ni o vosataki ira, cava yaco? E vua ni next year. Rogoca iko mo na vua, ke sega na musuki iko ni yabaki vou. Lako mada ga lai talanoa tu mada ga vua na dua na vuniniu. Io. So ra na tukuna ni ko na vaka e leqa nomu qavokavoka, sega. Sega, sega, sega. Tukuna vei ira, sega ni leqa nomu qavokavoka, veinuitaki iko. E? Tukuna vua na vuniniu, iko noqu friend. Right, good, good. Qai rogoca, qai rogoca, qai rogoca, qai rogoca, qai rogoca, qai rogoca, qai rogoca. Right, go, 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 go. Oqo na Viti FM Ouch Palagi. Veitokoni kina o Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. ABSP, easy unsecured personal loan. Era vinaka, era vinaka, Demesi, ni bula vinaka na turaga na marama, cauravou na goneyalewa, veitokani ena mataka ni siga Moniti vinaka nikua. Io. Well, good morning to each and everyone joining this morning, even though it's a tough day. I would like to thank the sun for interfere in the clouds. Iko yadrava na mataka nikua, iko raica na kai lomalagi? I saw the moon. Full moon. Right between under the Sakoca flat. Io. E lai dabe sara tu ga na ulunivanua mai Sakoca before ending part that enabled to shoot the door at home. Io. When I withstand there, io, I saw the clouds. But one thing, I look on the left. Veisautaka me Kolikoca. Kolikoca? Io. Who will be on the cross? Au iko. No. Era vinaka Texas, era vinaka Buna Wati, era vinaka vei Maria Nadiri. Ia. Ena mataka vinaka nikua. Luve Viti mai na veiyasai vuravura, ni yadra ni mata vinaka. Well, good morning to the people who are joining the NEC. Io. To people who are joining the camp. Right. Some of them, they are ready to go to work. Work, io, like the soldiers. Io. They are soldiers now, they are moving to some place. Io. They want to go to overseas base. All right. Don't worry. So not only that, io, to all the teachers, io, who are being part of the morning walk this morning. Vaka mada vei mara turaga na yaca Kalou. Oh? Ono, o cei na turaga na ita mai Kadavu. Mel na yaca levu. Mel na yaca levu. Io, Mel na yaca levu. Io, io. And also to bro Isaac Waitana. Io. To Emi Radrodro. Io. And the family, thank you very much for joining today. Right. Good morning to Ratuveli, Maria. Oh! And the gang from, I know, Saturday I went for the grogging. Right. A grogging here to Tamai Saki. Right. And also to Father Koroi, to Father Akwele Tabalo. Yadra vinaka. And also to the student who have been joining the Tinai Saki tu, eh? Io. To the Saint John Theological College. Right, yadra vinaka. Thank you very much for joining this morning. Io. Did you watch the game on Friday? No. Io. I didn't watch the game. You know, my heart was pumping. Io. Inside of me, I was like this. No, 50-50. Yeah, I was 50-50. I can't watch this game because I knew it. Yeah, yeah. This will be a good game. Good game for the Drua, eh? Yeah. And the Hurricanes team, eh? But anyway, the Hurricanes won the game. Plus, brother, no, tu chimene ngona leo. They are very good. Yeah. Very good in the tech, but that, you know, that game too. Yeah. What very vakarisiate. Ka dina sara. Yeah, heart attack. Yeah. That game. But many people are saying The backline moves of the Fijian, the ladies team are the best in the competition. Oh, was very good, was very good. Totoka vakaoti na nodratou moves na gone yalewa. Io. Ena vuku ni backline move ratou dau vakayacora tiko. Vata kei na score era vinaka. Ratou mai tabaka ena yakavi ni siga Vakaraubuka. And your weekend, just tell us a little bit about your weekend. Yesterday we was doing, I was there at home. We was waiting for nona yaco o Avu and one of our tavale. Right. Mai Dakutu, they went, they come to our place. Io. So after lunch, we doing one sevusevu. Boy. From there, they went and we leave at home. Dos Taria, era kua ni vakacerecerei tiko na cakacaka qo. Dos Taria and also to Mad. We are joining yesterday. Thank you very much. Era vinaka Tame Lucy, era vinaka Stakos High Sniper. Bobo Deli sema sara tiko mai vavalagi mai Australia na gauna qo. George William Pickering. Io. Io. Clayton Junior Muri Kanaka, bula vinaka ena Vatukaloko Secondary School. Dou bula vinaka. All right. Okay, this is our story. Right. A short story today about one fella, io, who was growing dope. Io. And different chaser we use, io, as also to the next morning. Io. Next morning is a dangerous part of our life when we drinking grog. The night before. Yeah, the night before. So, as soon as we wake up like this, yeah, we want something to bear our mind, to enroll our stomach, yeah, na lomada to sophisticated, io. Right. Some of us, we need curry, chili curry. Right. Curry gaga. Curry gaga. Some of us, we need cold water. Right. Some of us, we need pawpaw. Yeah. Some of us, we need guava. Yeah. Different kind of fruits we drink, yeah, so that we can eat, yeah, to enable our, make us feel better. Yeah, feel better. Yeah. So this fella always need ice cream. Ice cream. Yeah. Oh, okay. Any particular, what you call it? Flavor? Flavor? When he wants ice cream, yeah, he, any kind of ice cream. Ice cream. Oh, okay, sir. So he drink ice cream. Yeah. Whenever he go to the shop, he should look on the tang, yeah, on the tang like this. Yeah. He see the money. Yeah. Is not responsible for the price. Sega ni veiraurau vata kei na isau. Yeah, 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 yeah. So he ask the children, yeah, "Please go to the shop, yeah, buy me one ice cream." Okay. The small one. All right. The cup one, eh? Yeah, yeah. So he went to the cup one. Yeah. He looking there as a ice cream. Yeah. No ice cream. But the small kid. A small kid. Yeah. No ice cream. Right. So he was thinking. Thinking. Yeah. Which one? Yeah. Come back. Yeah. Okay, I need you to buy one bleach for me. Bleach? Come back to the father. Yeah. Buy the one bleach. E, ta, sa oti na ice cream kece. Io. Cava tale iko vinakata me lai voli mai? Okay, I want bleach. Right, okay. He went to the shopkeeper. Yeah. He asked, he forgot the bleach. He again, yeah, he again, ice cream. Yeah. No ice cream, but the teacher, yeah, the shopkeeper, yeah, respond, "What else? No ice cream." Yeah. But like that, he will, here we got bleach here. Yeah. But the shopkeeper was not like that. Yeah. But he was. But the small kid can picture the bleach in his mind. Yeah, in his mind. Yeah. He was thinking, he was thinking. Yeah. What's the name? What's the name? What's the name? Yeah, yeah. But he say in his own language. Yeah, yeah. He was like this. He's from where? He's from Serua. He was like this. Yeah. He was like this in his own, yeah, he was like this in his own language. Yeah. And he was thinking, "Oh, bleach, bleach?" Yeah. No, no, I don't know the bleach. Yeah. Me kia re na ice cream vaqereqere. Io. Yeah. Me kia re na ice cream vaqereqere. Sega ni bera ga mo tau kena isitoa. Yeah. Hau le me lutu mubaki. A vakasama o koya na cava the ice cream a sega ni kila. Na cava ni bleach, e? Yeah, yeah. Sa me kia re na ice cream vaqereqere. Me kia re na ice cream, na. Au le, na, kuca na ice cream, e? Io. Ice cream vacava? Au le, na ice cream ko vaqereval. Na vaqereval, se bera ga tau kena isitoa. Au le, me lutu mubaki. Turaga naita, kakua ni dau spoil tiko iratou na turaga naita, me. E, vinaka vakalevu BSP vata kei Unsecured Personal Loan vata kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Turaga naita, kerekere sa ko mada ga na gunu yaqona. Nice, me lutu mubaki, me lutu mubaki. So, raici turaga naita, dredre sara tiko vei keda na mataka nikua. E, dau bula, e, vacaka vakalolo caka tu qo, vata tiko e iratou na boys ni Tacilevu. Oi. O, vinaka vakalevu. Bunawati. Io. E, Mira Drodro. Bula vinaka, bula vinaka. Bunawati. Kei kemudou. E, Josefa Sivo. Vinaka vakalevu sara sema toka mai na mataka nikua. Mataka batabata, e? Io. Urex, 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 Urex. Oh, Urex. Io. Vinaka vakalevu vei ratou na Tewaka Transfer and Tour. Io. Na diga qo, Etuate dou bula, Orisi Ravouvou. Yadra vinaka. Nada Mela, bula vinaka. Lomisi Tuisawana, vei George William, gunu yaqona. O, na veisureti e caka tu mai qo. Viti Rufi, ko qori? O George William. Tukuna o koya, au sureti kemudou, tou mai Lomisi, yadra vinaka Lomisi, tinai Billy Jackson. Tou mai katalo yaqona. Tamai Rusi, Stakos High Sniper. Yadra vinaka, yadra vinaka, yadra vinaka. Io. Isa. O Lydia William, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena mataka vinaka nikua. Isa. O marama naita, marama naita. Bula vinaka Serai, mai na Wainibu House. Io. Vei Rafa Ramasi, bula re atu, hei Demesi. Tou bula, tou bula. Yadra re, yadra re, Rafa. Io. Yadra re. Bula vinaka, vakanuinui vinaka na vuku ni veiqaravi ena siga nikua. Iko ni ko dau grog, na cava na chesa vinaka taudua vei iko? Au na chesa vinaka vei au na mukania tuna. Vei au, mo vakasamataka vinaka, de lakolako e ca. Au na gauna qo. Na gauna, a? Kava ni boro. Kava ni boro me kabi. Na gauna qo. Io. Au sa vaka au sa sega tu ni chesa. W Housing, yadra vinaka mai Yasayasa. Na kequ vakayakavi sara ga. Yadra vinaka. Na kequ vakayakavi sara ga au sa dau kania sara tu ga gunu yaqona. Oi! Baleta au qai oti na gunu yaqona au sa sega ni qai dau kana. Au dau gunu yaqona me dau qai kana, vei kemuni na wekada, dau cawiri sara na noqu mona. Dau tavuki sara ga na vuravura. E? Io. E dau tukuna noqu mona, meu summon soul. Vakacava ya? A? Meu summon soul. Ei, qori sa na rairai vinaka dina. Segai. Mo cakava tiko. Mavoa qori. Dau dredre ga o sokoli. Yadra vinaka Saiasi, kua ni lai dede. Totoka vakaoti na yacamuni ena mataka nikua. Io. Rogoca? Qo, qo, qo. Tinai Jos, tinai Jos. Wa. Io. Bula vinaka marama vou, se yalewa vou. Oi, se yalewa vou. Se macala. Yadra vinaka Lina Boss. Vakanuinui vinaka vei Ben, Tabua, Anare. Eratou vuli qito tiko mai Japani. RKS Ruggers. Dou bula, dou bula. Uraia Koroi, vakanuinui vinaka vei OB, ena Vinod Patel, Center Point, ena mataka vinaka nikua. Keirau me keirau sa cava. Na totoka. Vinaka vakalevu sara nomuni loloma. Isa. Qo me nomuni. Dou na vakavinaka. Like, heart, kei na nomu share mataka nikua. Right. Qo Kurumudu. Demesi. Moce.